Hi everybody, my beautiful people, una good evening. You know say I talk am say this channel we go dey post a lot of things wey get to do with women and wey get to do with man relationship, everything. And na pidgin English we go take dey talk everything, okay? This channel go dey advise women how to do a lot of things and how to help each other. Okay, this evening we wan talk about virtuous woman and virtuous man. And we dey see say right from time, many men dem dey find virtuous woman. So now I come say make I come talk am this evening say before you go get virtuous woman, you get to be a virtuous man. Okay? Because nowadays, many women dey go through a lot of things for relationship. So because of that one, no woman wan be say e dey loyal to man, the man go come dey treat am bad. The man go dey do everything bad to sabotage the woman life, no to make the woman life not to sweet. Dey give am problem upon one problem upon one problem another. The man go come dey do things wey be say e no good, e no suppose to dey relationship. Meanwhile, he go dey tell this woman say, "You suppose to do this, you suppose to do that." So now I say make I take this evening talk am say, you as a man, before you dey tell woman say, "See wetin you go do, see wetin you go do," you get to be an example first of wetin you dey ask person to do. You no fit sit down dey tell person say, "See as you go take do something, see as you go take do something," you go dey do the opposite. You no know say e get the time wey person go wait you reach for that type of behavior, go say, "Ah, this person, you dey talk say make I do something like this, make I do something like this." Meanwhile, you dey do am the opposite. That kind thing no make sense at all, my people. Eh? You say you want woman wey dey respectful, but you no get respect for woman. How that woman go take dey respectful to you? You say you want woman wey be say e gallant, e fine. You no get money for pocket to make the woman gallant. You no wan work, you no wan do anything for your life. Na the woman go born, na she go take care of her pikin, na she go do everything. You say you go dey find clean house, you no dey raise up your leg to clean the house, you no dey raise up your leg to help, you no dey do anything. If you say you want virtuous woman, you don be virtuous man? You say you want woman wey dey faithful, woman wey no dey cheat on you. You don think am if you dey cheat on that woman? You don think am? You say you need woman wey be say e go school. You go school? You dey think to even go school? You say you need woman wey learn work. You learn work? You dey think to even learn work now as you no fit get work before? You say you dey find woman wey get money. You dey work? You dey bring money? No. So how you come take believe say you go take lead without no example for ground? Because they say leader, e dey lead by example. You say you be the head, you get to show example say you be the head, no be head for mouth. No be head because you wan talk say you be head. Because you want, when e come to time to oppress, you go know say you be the head. If you be the head, you have to be the head from ground to finish. No be you be the head when e come to shout. You be the head when e come to demand respect. You be the head when e come to do this one. When the woman start to demand, then you go say she no get respect. Na say make I take this video talk am say, if you want a virtuous woman, you, my brother, you get to be a virtuous man. A virtuous man consists of man wey dey respect him wife, man wey dey provide for him family, e dey work, e dey take him children as priority, e no dey lie lie, e no dey cheat, e no dey gamble, e no dey carry him wife matter go dey give people for outside, dey gossip, dey destroy the woman wey dey with am for house. Na that one consist of a virtuous man and a virtuous woman. No be virtuous woman say because you fit beat am, e no go talk. Because you fit cheat am, e no talk. Na im be virtuous woman. That one na mumulity. That one na abuse. Virtuous man, you no go raise up your hand say you dey beat your wife. You no go do say you dey stress your wife. You go respect your wife, respect your children, respect your home, build your home. Na that one be virtuous man. Your family go come first. No be, "I be virtuous man, I be virtuous man, I be fine virtuous woman." Are you a virtuous man? You be virtuous man? Before you start to look for a virtuous woman, you make sure you be a virtuous man. Because if you find that virtuous woman, you no be virtuous man, you no dey responsible. You go take your own hand, destroy everything. At the end, you go dey internet, dey write comment for all comment section, dey blame all the old women, dey insult all the old women. Meanwhile, no be dem be the cause of your problem. Na your two hand na you take destroy your family. Na your two hand na you take destroy your home. Na your two hand na you take destroy everything wey you plan for your life. You go blame everybody around, minus yourself. If you want dey find virtuous woman, make sure say you be man wey dey take accountability. Wetin I mean by accountability? If you make mistake, you dey recognize your mistake immediately. No be when your mistake don burn, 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 don destroy so many things before you go recognize your mistake. You know say you be the man wey be say you no dey carry quarrel dey go bed till day break. You no dey gossip, you no dey lie lie against your wife. You no dey do bad. You go say make your wife come kneel down dey beg you, dey join the bad. Make sure say you be virtuous man o. If you dey find virtuous woman, e plenty everywhere. Almost all the old women are virtuous woman, but make sure say you be virtuous man. If not, if you no be virtuous man, you go find the virtuous women all around the world. You go take your leg, test every woman wey you see. You no go see the one wey go fall enter your category because you no be virtuous man. If you want make woman treat you well, start to dey treat them well. If you want make woman respect you, start to respect them first. If you want make woman give you honor, honor them first. If you want make woman submissive to you, provide for her and give her that respect. Build a home for her to help you arrange. Dem no dey sit down dey find virtuous woman. If you do all these things wey I talk, that virtuous woman, you go see am. You go see am. E no dey hard to get. But most of una, daki, na una dey take una hand destroy una home finish. Una go come dey blame everybody. This one na e cause am, the other one na e cause am, the other one na e fault, the other one fault. No be anybody fault, my brother. Na you dey take your hand dey scatter your house. Na you dey take your hand dey scatter everything wey you don work for. At the end, you go stay dey blame everybody. Make sure say you be virtuous man o, if you dey find virtuous woman, because no woman ready for abuse. Wetin our mama go through before, dem no be virtuous woman. Na abuse, mumu, na wetin dem know reach, na im be that, where dem know reach. Many women don know pass all those nonsense of come kneel down, come buy goat, come do this one. Many women, dem go walk out of nonsense. So make una know as una take dey treat una sister, as una take dey treat una women around una. Treat them as you go take treat yourself. If you love yourself, you go love your wife. If you love yourself, you go love your children. You go wan build a home, no be waka, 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 waka everywhere. You go say you dey find virtuous woman. Na you don use am destroy so many women. Na you no dey see woman wey no get character. Na you dey see the one wey get character. You get character? No. So make una dey think well before una dey, anything wey you dey demand, make sure say you get am to give back. Because if you no get am to give back, e get where woman go stay, bear am, bear am, bear nonsense reach, e go carry e bag, e go leave you comot. Na so e just be. No two ways inside. So anything wey you dey expect for woman, make sure say you get am back as a man to give am. If na respect you dey find, Make sure say you get respect to give am o, because one person no go fit dey respect person when e be say the other one no dey give am that respect. One person no fit dey ask of person o, how you dey o, how you dey o, the other person no dey ask of am. One person no fit dey cook, clean house, do everything. The husband go cross leg for bed. E go say him dey find virtuous woman. Woman, you no go get virtuous woman. Make you dey cheat, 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 lie, lie, lie. The virtuous woman go dey forgive you. When e go tire, e go pack e bag comot o, my brother. If you dey find virtuous woman, make sure say you na virtuous man o. Make sure say you responsible. Make sure say you no dey cheat o. Make sure say na you no dey lie o, because na wetin you give na you go get o. Women, na wetin dem give you na you go give them. No love man wey no love you. No respect man wey no love you. No respect man wey be say e no dey respect you. If not, e go take you for a fool. So, my brothers, if una dey find virtuous woman, make una be virtuous man o. Na so e dey be. Na vice versa. You no fit give wetin you no get. So, na so I no wan do this topic reach today. Our grandmama, our mama time don pass. Women of now, nobody wan take that hefty stress again. Nobody wan take all those bullshit wey our papa dey give, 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 give. Our mama dey suffer. Many women too suffer. Dem no want that nonsense. No be say una go take una house, scatter una house finish. Una say na their mama cause am, na their sister no make dem stay husband house. Na lie. No African mama wey no want make pikin stay husband house. Just say dem no want that mumu wey happen before. Dem no want am. Women too suffer. So make una think am well before una dey give bullshit. Na that one I get to talk this evening. Una bye bye. Make I leave una. This one na the Shine Your Eye YouTube channel. Okay? If you want anything, please make you send me email. This video wey I do so, if you get your comment, you get wetin you wan still talk, put, you fit put am under there. We no dey beat person for here. We no dey slap person for here. We no dey carry people picture dey insult them for here. So na everybody dey learn for here, and wetin we still get, we still dey put am out, okay? We love all of una, whether single mother, whether married woman, woman wey don clean, wash, do everything, take care of children, still yet man no value am. Come to this channel, we go teach you a lot of things, how you go take change everything round for yourself, okay? How you go take level up yourself, arrange yourself, start life again. E never too late, okay? I love all of una. Bye bye. Hi everybody, my beautiful people, una good evening. You know say I talk am say this channel we go dey post a lot of things wey get to do with women and wey get to do with man relationship, everything. And na Pidgin English we go take dey talk everything, okay? This channel go dey advise women how to do a lot of things and how to help each other. Okay, this evening we wan talk about virtuous woman and virtuous man. And we dey see say right from time, many men dem dey find virtuous woman. So now I come say make I come talk am this evening say before you go get virtuous woman, you get to be a virtuous man. Okay? Because nowadays, many women dey go through a lot of things for relationship. So because of that one, no woman wan be say e dey loyal to man, the man go come dey treat am bad. The man go dey do everything bad to sabotage the woman life, no to make the woman life not to sweet. Dey give am problem upon one problem upon one problem another. The man go come dey do things wey be say e no good, e no suppose to dey relationship. Meanwhile, he go dey tell this woman say you suppose to do this, you suppose to do that. So now I say make I take this evening talk am say you as a man, before you dey tell woman say see wetin you go do, see wetin you go do, you get to be an example first of wetin you dey ask person to do. You no fit sit down dey tell person say see as you go take do something, see as you go take do something, you go dey do the opposite. You no know say e get the time wey person go wait you reach for that type of behavior. You go say, ah, this person, you dey talk say make I do something like this, make I do something like this. Meanwhile, you dey do am the opposite. That kind thing no make sense at all, my people. Eh? You say you want woman wey dey respectful, but you no get respect for woman. How that woman go take dey respectful to you? You say you want woman wey e be say e gallant, e fine. You no get money for pocket to make the woman gallant. You no wan work, you no wan do anything for your life. Na the woman go born, na she go take care of her pikin, na she go do everything. You say you go dey find clean house, you no dey raise up your leg to clean the house, you no dey raise up your leg to help, you no dey do anything. If you say you want virtuous woman, you don be virtuous man? You say you want woman wey dey faithful, woman wey no dey cheat on you. You don think am if you dey cheat on that woman? You don think am? You say you need woman wey be say e go school. You go school? You dey think to even go school? You say you need woman wey learn work. You learn work? You dey think to even learn work now as you no fit get work before? You say you dey find woman wey get money. You dey work? You dey bring money? No. So how you come take believe say you go take lead without no example for ground? Because dem say leader, e dey lead by example. You say you be the head, you get to show example say you be the head, no be head for mouth. No be head because you wan talk say you be head. Because you want, when e come to time to oppress, you go know say you be the head. If you be the head, you have to be the head from ground to finish. No be you be the head when e come to shout. You be the head when e come to demand respect. You be the head when e come to do this one. When the woman start to demand, then you go say she no get respect. Na say make I take this video talk am say, if you want a virtuous woman, you, my brother, you get to be a virtuous man. A virtuous man consists of man wey dey respect him wife, man wey dey provide for him family, e dey work, e dey take him children as priority, e no dey lie lie, e no dey cheat, e no dey gamble, e no dey carry him wife matter go dey give people for outside, dey gossip, dey destroy the woman wey dey with am for house. Na that one consist of a virtuous man and a virtuous woman. No be virtuous woman say because you fit beat am, e no go talk. Because you fit cheat am, e no talk. Na im be virtuous woman. That one na mumulity. That one na abuse. Virtuous man, you no go raise up your hand say you dey beat your wife. You no go do say you dey stress your wife. You go respect your wife, respect your children, respect your home, build your home. Na that one be virtuous man. Your family go come first. No be, "I be virtuous man, I be virtuous man, I be fine virtuous woman." Are you a virtuous man? You be virtuous man? Before you start to look for a virtuous woman, you make sure you be a virtuous man. Because if you find that virtuous woman, you no be virtuous man, you no dey responsible. You go take your own hand, destroy everything. At the end, you go dey internet, dey write comment for all comment section, dey blame all the old women, dey insult all the old women. Meanwhile, no be dem be the cause of your problem. Na your two hand na you take destroy your family. Na your two hand na you take destroy your home. Na your two hand na you take destroy everything wey you plan for your life. You go blame everybody around minus yourself. If you want dey find virtuous woman, make sure say you be man wey dey take accountability. Wetin I mean by accountability? If you make mistake, you dey recognize your mistake immediately. No be when your mistake don burn, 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 don destroy so many things before you go recognize your mistake. You know say you be the man wey be say you no dey carry quarrel dey go bed till day break. You no dey gossip, you no dey lie lie against your wife. You no dey do bad, you go say make your wife come kneel down dey beg you, dey join the bad. Make sure say you be virtuous man o. If you dey find virtuous woman, e plenty everywhere. Almost all the old women na virtuous woman, but make sure say you be virtuous man. If not, if you no be virtuous man, you go find the virtuous women all around the world. You go take your leg, test every woman wey you see. You no go see the one wey go fall enter your category, because you no be virtuous man. If you want make woman treat you well, start to dey treat them well. If you want make woman respect you, start to respect them first. If you want make woman give you honor, honor them first. If you want make woman submissive to you, provide for her and give her that respect. Build a home for her to help you arrange. Dem no dey sit down dey find virtuous woman. If you do all these things wey I talk, that virtuous woman, you go see am. You go see am. E no dey hard to get. But most of una, daki, na una dey take una hand destroy una home finish. Una go come dey blame everybody. This one na him cause am, the other one na him cause am, the other one na him fault, the other one fault. No be anybody fault, my brother. Na you dey take your hand dey scatter your house. Na you dey take your hand dey scatter everything wey you don work for. At the end, you go stay dey blame everybody. Make sure say you be virtuous man o, if you dey find virtuous woman, because no woman ready for abuse. Wetin our mama go through before, dem no be virtuous woman. Na abuse, mumu, na wetin dem know reach, na im be that, where dem know reach. Many women don know pass all those nonsense of come kneel down, come buy goat, come do this one. Many women, dem go walk out of nonsense. So make una know as una take dey treat una sister, as una take dey treat una women around una. Treat them as you go take treat yourself. If you love yourself, you go love your wife. If you love yourself, you go love your children. You go wan build a home, no be waka, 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 waka everywhere. You go say you dey find virtuous woman. Na you don use am destroy so many women. Na you no dey see woman wey no get character. Na you dey see the one wey get character. You get character? No. So make una dey think well before una dey, anything wey you dey demand, make sure say you get am to give back. Because if you no get am to give back, e get where woman go stay, bear am, bear am, bear nonsense reach, e go carry e bag, e go leave you comot. Na so e just be. No two ways inside. So anything wey you dey expect for woman, make sure say you get am back as a man to give am. If na respect you dey find, make sure say you get respect to give am o, because one person no go fit dey respect person when e be say the other one no dey give am that respect. One person no fit dey ask of person o, how you dey o, how you dey o, the other person no dey ask of am. One person no fit dey cook, clean house, do everything. The husband go cross leg for bed. E go say him dey find virtuous woman. Woman, you no go get virtuous woman. Make you dey cheat, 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 lie, lie, lie. The virtuous woman go dey forgive you. When e go tire, e go pack e bag comot o, my brother. If you dey find virtuous woman, make sure say you na virtuous man o. Make sure say you responsible. Make sure say you no dey cheat o. Make sure say na you no dey lie o, because na wetin you give, na you go get o. Women, na wetin dem give you, na you go give them. No love man wey no love you. No respect man wey no love you. No respect man wey be say e no dey respect you. If not, e go take you for a fool. So, my brothers, if una dey find virtuous woman, make una be virtuous man o. Na so e dey be. Na vice versa. You no fit give wetin you no get. So, na so I no wan do this topic reach today. Our grandmama, our mama time don pass. Women of now, nobody wan take that hefty stress again. Nobody wan take all those bullshit wey our papa dey give, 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 give. Or our mama dey suffer. Many women too suffer. Dem no want that nonsense. No be say una go take una house, scatter una house finish. Una say na their mama cause am, na their sister no make dem stay husband house. Na lie. No African mama wey no want make pikin stay husband house. Just say dem no want that mumu wey happen before. Dem no want am. Women too suffer. So make una think am well before una dey give bullshit. Na that one I get to talk this evening. Una bye bye, make I leave una. This one na the Shine Your Eye YouTube channel, okay? If you want anything, please make you send me email. This video wey I do so, if you get your comment, you get wetin you wan still talk, put, you fit put am under there. We no dey beat person for here, we no dey slap person for here, we no dey carry people picture dey insult them for here. So na everybody dey learn for here, and wetin we still get, we still dey put am out, okay? We love all of una, whether single mother, whether married woman, woman wey don clean, wash, do everything, take care of children, still yet man no value am. Come to this channel, we go teach you a lot of things, how you go take change everything round for yourself, okay? How you go take level up yourself, arrange yourself, start life again. E never too late, okay? I love all of una. Bye bye.